Kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi Howrah market ni khungsa phalnogo tei scooty bisingo manjakha sidi kwran. Patimungo kwrwngjak Shankar Bonik tei Patho Deb mungwi khoroknwino romkha police. Enforcement bedekni DSP Tarun Debbarmani twidulmung bai khwlaijakha kwrak salni o buthromung. Phekmungo kubulwi kwlwkjak hasteni siklarokni thinang, kwmajak khakchangma chwrai khonairokni maphasongni. Haste naimwthang bedek tei tongkosong lukurok o hamya lamano kebengwi yapri seliya hwnkhe kwmai thangsinai dophani thinang. Obo hai patimungo kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi enforcement bedekni DSP Tarun Debbarmani sak tharmung bai Howrah market ni khungsa phalnogo tei scooty bisingo naitugwi manjakha sidi kwran. Patimungo kwrwngjak Shankar Bonik tei Patho Deb mungwi khoroknwino romkha police. Bwskangni salo bo obo hai buthromung choyaui tongnai hwnwi sakha enforcement bedekni DSP Tarun Debbarma. Enforcement branch, আমরা কোনো এখন সোর্সের মাধ্যমে ইনফরমেশনের কোনো দরকার হয় না, কেননা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে এই যে ড্রাগস পেডলার্স এত বাড়াবাড়ি চলছে, একমাত্র এনফোর্সমেন্ট ব্রাঞ্চ আমরা আছি, ওটার বিরুদ্ধে আমরা সবসময় অভিযান চালাই, daily day to day আমরা অভিযান চালাই একদম, এবং day to day আমাদের অ্যাচিভমেন্ট আছে। তো এর আগেও এখানে এই এলাকাতে আমরা red and search করেছিলাম, সেম দোকানগুলিতে আমরা এরকম অনেক পরিমাণ আমরা রিকভারি করেছি, আমরা এনডিপিএস একটা কেসও নিয়েছি। ঠিক আবার আজকের দিনে আবার এই অ্যাচিভমেন্ট। তো আমি আপনাদের ধন্যবাদ জানাই, আপনারা এটার মাধ্যমে সারা ত্রিপুরাবাসীকে এটাই মেসেজটা দিয়ে দেবেন, যাহাতে এই paddlers, anti narcotics এগুলি সবাই যাতে অ্যাভয়েড করে। আচ্ছা, কয়জন অ্যারেস্ট হয়েছে? এখন আমরা দুজন অ্যারেস্ট করেছি। নামগুলা? নামগুলা তো এখন লিস্ট করছে। বুঝতে পেরেছি। কতটুকু মাল? মাল এখনো আমরা ওয়েট করিনি। আনুমানিক 3.5 কেজি হইতে 4 কেজি হবে। Phiyaba o samungo swkangwi phaina nangnai hasteni joto ma-phasong tei tongkosong lukurok. Haiya khe phekmungni bisingtwi komorwi thangsok sinai dophani sinimung tei dophani thinang. Rajakhor Agulini simi Pranab tei Sitmoini kokthum, Chini Khorang.